안 먹어. And followed by St. James, Circular Quay, Wynyard, and then Town Hall. 동영상이거든. 네, 저 꿀이야. 아까 응? 아까 어저께 간대다 저. 여기나? 응. 어저께 저희 집에서 있는 가게 가서 오셨잖아. 응, 맞아. 기억 안 나? 꼬우들이 아직 꼬이나. 여기 우리 배 타고 동물원 가는 거예요. 보라, 저기 오페라 하우스도 보인다. 저기 멀리 오페라 하우스가 보이죠? 이제 동물원 가면 캥거루도 있고 코알라도 있대. 동물원 가는 길인데요. 여기서 페리를 탈 건데 저기 거의 뭐 타이타닉호만한 엄청 큰 여객선이 저기 머무르고 있습니다. 정말 크네요. 엄청 큽니다. 아, 저기 오페라 하우스도 보이죠? 친구들, 저게 여객선이에요. 엄청 멋있죠? Ovation of the City의 배 이름이 시드니. 너무 이쁘네요. 여기 경치. 친구들, 저기 보이는 다리가 하버 브릿지예요. 보라, 다리 멋있어요? 바람이 너무 세요? 저기 오페라 하우스도 보이네요. 천정에 고래가 매달려 있네, 친구들. 여기 물개가 있는 곳인가봐요. 엄마 근데 오늘 가짜야. 비가 오네요. 엄마 저거 가짜야. 가짜. 와 여기다. 친구들, 여기는 코끼리가 있네요. When it comes to the African species, both male and female growth. 와우. So African males can get up to a bit larger. Species use it for the same things. 앞에 오리도 있어요. Each other to have breeding rights for the ladies. They'll also use it, those tusks to dig up roots, which they'll then eat, as well as strip down bark from trees. Just like they would today. So you can see the girls when they were eating. 친구들, 물개가 나왔어요. 우와. 물개 봤어, 거라? Good afternoon, everybody. Welcome to Taronga. We are going to get started in a few moments' time. But before we do, I just would like to acknowledge the beautiful land that we're all seated or standing on today. Now today we're on Camaragal land, where for thousands of years the Camaragal have cared for marine life, and we share this connection through our beautiful seals. And our seals are either rare, rescued or relocated, and our seals are Taronga's very special ambassadors for the wild. So how about we make the first one feel very welcome. This big Hey Murph. Now Murphy here, he is a male California sea lion, and he's a big one at that. He's our mature bull male that we have here at Taronga. So Murphy here, he's at the top of the hierarchy 너무 of this species, 아름답습니다. so basically 바다도 means he's the 보이고. boss. Although he's the boss, he does lead by example. He's an extremely gentle animal, and he leads by example by being a good role model for all the other younger seals. In common with Murphy here, I want everyone to take a look at their hands. Alright, now let's check out Murphy's flippers. In Murphy's flippers here, he's
shares the exact same bone structure that we all have in our hands. Now, it's that bone structure in Murphy's flippers that allows seals like himself to get around and land with quite some ease. So, how about we have a watch as Murphy goes for a bit of a walk up to the top of the wharf there. Now, believe it or not, 코알라 눈이 빨개. 한번 좀 이거 봐봐. 얘들아, 너무 긴 거 아니에요? 캥거루로 가야. 아니. 나 내릴래. 새를 따라가 보자. 저기 들어갔어. 너야. 이거 그냥 새예요. 여기는 바다가 동물원이 이렇게 다 입구가 있고요. 응. 우리 이걸 열고 들어가 볼까요? 네. 오. 나무 주는데? 오빠 아무것도 없어. 다른 데 가볼까요? 우와, 이거 하나가 들어가네.
거야? 별하튜브